200 mga personajes del Police Station 11 y City Mobile Force Company ya conducir seminar acerca del coronavirus awareness, respond and improvement ng mga vivientes del Barangay Mariki este Huwebes aga. Ella attended a seminar ang mga barangay kagawads, tanods y purok leaders del barangay. Mismo el nuevo jefe del Police Station 11, Police Major Chester Natividad, ya relata na news team del Imedia el objeto del seminar que grande según el cosa puede beneficiar mga vivientes na pelea contra COVID-19. Imidya mo! Aka 4 barangay este Aura ta conduci ang sina klase programa i continua pa este no para at least man reach out kita kun el diaton mga barangays i kun el diaton mga vivientes si dali kita info drive ko nila si Kilaya bagayot protekta dila cuerpo i esta sila salbaw kun este pandemic. Imidya mo! Mientras tanto, alegre el capitán del Barangay Mariki, Cap Hadja Musa Ambal Amil, na seminar del police para pwede asigun aumentar el diila saber na prevensyon kontra coronavirus para queda zero el COVID-19 active cases na diila barangay. Imidya mo! Ano lang sir, simple lang. Sumunod lang kami sa protocol at saka nag-announce kami pag may time every Friday sa masjid na yung mga parents dapat talaga anuhan yung anak nila na tulungan din kami na magpa-implement ng protocol ng COVID-19 na dapat namin na gawin talaga yon. Ilang pasyente ba kayo meron dito noon? Bali, dalawa lang, sir. Kasi ayun, related lang yun, sir. Kasi dialysis patient yun. At saka yung nanganak lang dito. Hindi naman yun actually na naging positive talaga, sir. Hindi po. Imidya mo!